so I drank water. My brother, we are in the month of Ramadan. Even when no one sees us, Allah sees us. You are right. I forgot that Allah is always watching. I will try my best and ask Allah for forgiveness. That is good. Ramadan teaches us self-control. Can we take it as a secret? Yes. Assalamu alaikum. والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان رمضان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. التكبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير البريات نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى يوم الدين. أما بعد، بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا، وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا، ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. واذكر في الكتاب موسى. بسم الله الرحمن الرحيم. Mana yɛra ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam suuli ŋɔ puuni baati sapun yɛli piligu ŋun yɛli ni Anabi Ibrahima ti buɣa jɛmbu ka o niriba maa o niriba gba zaɣisi o ba gba yɛli ni o ni labo katiŋa n niŋ o katiŋa ŋun dee yɛm ni o ku jɛm buɣa ka yɛn kuri buɣa n labo katiŋa o yɛli ni wula ka Anabi Ibrahima yɛli ni a n ku kpalim kpe a ni yɛli shɛm ŋɔ maa ni chaŋ ni yi dama n ku tooi kpalim n ti kpalim buɣa jɛmbu ni nti m birigi n Duuma Naawuni sani. Ka shiri yi, o ni yi maa ka Naawuni ti niŋ wula? O ni yi ka bɛ lan nya o ba ni o ba ni o manim la, ka Naawuni chɛ ka o nya din gari ba, din mali aliheri gari ba, ka o sa kali ka di zaa di nya o dɔɣi o sa kali Issahaku ni Yaakubu bɛ daŋ maa zaa ka bɛ nyɛ ban nyɛ Bani Israɛlnima. Ka Naawuni ti ti o lala nɛma maa, di puuni shɛli na ku bala ka o ti na ti na zaŋ kani maa ka o lan teegi ni o shikuru fili bo kitabi Musa bee واذكر في الكتاب موسى. Duuma maa yɛla ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay اذكر يا محمد صلى الله عليه وسلم لقومك في القرآن العظيم خبر موسى الكليم. Teemi a niriba, a niriba maa, teem ba, a daal'umma maa, teem ba Annabi Musa yɛltɔɣa Qur'aani puuni. Annabi Musa ni daa nyɛ ninvuɣ so, pumpɔŋɔ ti mi Annabi Musa yi suurili eh, o yɛltɔɣa maa zaa ni ku kpe suuri shɛli ni maa zaa, ti yi yi ŋɔ maa din ka ti yɛn kpe. Di zuɣu, di mi di mi Naawuni yiko puuni ti yɛn bee paai zaŋ chaŋ bɛ puuni ti ni kpɛri li ni. Di zuɣu ti bi lahi yɛn ti Annabi Musa ŋun piligu ni ti paagi ti ka chɛ ka ti zaŋ piligu maa zaa dii kana. Bee wula ka a nya faali? Daafa kpɛm yɛli ni wuhima shɛm m-bala maa. Naawuni niŋ ka ka ti ti na yɛn kpɛla ŋun kisa maa kpe ŋɔ ti na ti kpɛna ka ti naan zaŋ li kana suurili maa puuni. Suurili maa puuni kisa maa zaa ni be shɛli. Di nyɛ Naawuni Naawuni rahima ni be shɛm ni ni o toosim ni o yiko ni o hikima. O zaŋla ŋɔna n-kana kpe n-zaŋ ŋɔna n-kana kpe n-zaŋ biɛla na n-kana kpe n-zaŋ ŋɔna ti niŋ kpe ka di zaa be kɔŋkɔba kɔŋkɔba chana. Di pa ŋun naa maa ŋuni n-tooi niŋ li? Allahu Akbar. Kuma o yɛla ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni o ti yɛn ti ti ma dali umma Musa Musa yɛltɔɣa Musa so Naawuni daa yɛli yɛltɔɣa. إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا Allahu Akbar. A ni nyɛ Musa ni piligi shɛm maa ka ti nyɛla ka dima dima daa yɛla ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ŋun yaa ŋun Naawuni maŋmaŋ ni daa niŋ o daa viɛligu ka o nyɛ ŋun gbaagi o maŋa n-nyɛ ŋun niŋ kasi zaŋ yi binnamda zaa puuni binnamda zaa puuni ŋun niŋ kasi zaŋ yi bi zaa puuni wa kana rasulan bee ka lahi nyɛ bimbo وكان رسولا نبيا ni ka o lahi nyɛ tumo ŋun nyɛ tumo ŋun nyɛ anabi Musa ay min ar-rusul al-kibar wa anbiya al-athhar ŋun nyɛ nyɛ ŋun nyɛ anabi so ŋun nyɛ ŋun niŋ kasi a nyɛla awura ka dama na laɣim o kpiɔŋ maa o laɣim o la sifa nahagbaŋ dibayi ka Naawuni lahi ŋɔ maa o laɣim o nahagbaŋ dibayi o daa ka daɣiri o daa ka zilisigu o daa ka tɛhi biɛri o daa nyɛla ŋun ku nyɛ anabi lala ni ku gahim o nimaani maa ka o ku zaŋ o maŋ tila Duuma Naawuni n-nyɛ zaɣ n-nyɛ bin timsili n-jɛm Naawuni o daa bi kpaŋ o maŋ du O daa nyɛla ŋun jɛmdi Naawuni ti o pin shɛŋa maa zaa, ka o zaŋ li zaa n-sɔŋ tiŋgbani ni ka jɛmdila Duuma Naawuni, ka jɛmdi daadamanima. Daadam kam zaa ŋun be o tooni, o bi yɛn lihi ni ŋun nyɛla anabi zuɣu, o niŋ karimba, o niŋ karim dihili o, o yɛn sɔŋla o maŋ tiŋgbani ni nti nyɛ ŋun nyɛ ninsala m-pa anabi. Tɔ, ti chama. وناديناه من جانب الطور الأيمن. Tɔ, ka Duuma Naawuni bi zani ka yɛri ti, Ay naadaynaa Musa bee o min jihati jabal Tur min nahiyati Annabi Musa o ni daa bol o nti o deei anabisili maa ma din daa niŋ ka o chani na ti yɛli ti ku tɔɣisi ka lahi bahi ka ti bahi lan yɛli biɛla ti bi yɛlim biɛla bee o naan zaŋ ti nambɔɣu din daa niŋ ka o chani na o yi Annabi Shuaibu sani ka labiri o nyaaŋa la o ni labirina yiŋ la o kanna maa nti paana lala luɣili ŋɔ maa na ka Duuma Naawuni daa kpila ka o yiɣisi ni o chaŋ ti ka o yɛli o niriba maa, Wa-qaala li-ahlihim kuthuu innii aanastu naara la'allii aatiikum minhaa bikabasin aw ajidu ala n-naari hudaa. Naawuni zom ti nambɔɣu. Di saha o ni o ni paana ka furila kpiŋɔ ka o yɛli o yɛli o niriba maa ni bɛ ʒini n-kpe o yɛli o paɣa ni o bihi ni bɛ ʒini n-kpe ka o gbaai chaŋ ti nya o nya furila pa shɛli o chani maa ni yaa o nya furila m-moona Buɣim moona ka bɛ ti ka bɛ ti niŋ ka bɛ ti wuɣisi nya wari nya nya bini ŋɔ ka o yɛli mi bi nya buɣim amaa pa shɛli din nyɛ aliheri zuɣu ka bɛ yɛli naa yɛli yɛltɔɣa kam zaa yɛlli ka di nyɛ ka di tamla aliheri zuɣu a ku yɛli yɛltɔɣa ka tɛha ka zaŋ tɛha be di puuni ka Naawuni palli tɛha ma yɛlli nyaama nyin bo a bini ti a maŋa Naawuni gum ti ka ti kpɛma. وقربناه نجيا. Dama Naawuni ka ti daa niŋ o ka ti daa chɛ ka o miri tinim Naawuni na ni ti ni daa bol o, ti yɛn yɛli maa niriba, ti ni daa bol o dala ti zoli maa gbini maa, ka chɛ ka o nyɛla ŋun miri ti. A nya bɔ? Ŋun nyɛ ŋun miri n Duuma Naawuni, a mirila n Duuma Naawuni, dama dama Naawuni daa chɛ ka o miri malakuutu samaawaati maa. Allahu hujub, ka Naawuni daa kpuɣi binshɛli din taɣi o mini o sunsuuni, daa kpuɣi bin taɣiŋgu hatta sami'a soriikul aqlam, ni hal ka Annabi Musa ka o ti wumdi alikalimi ni sabira, alikalimi shɛli Naawuni ni nam piligu maa. Ma Naawuni ni yɛn ni nam ni nam ni yɛn nam dunia, o namla pɛn bee o pɛn maa di nyɛ alikalimi, di nyɛ pɛnsili bee ka lala ka o nam ka ni di sabi ma binshɛɣu din yɛn niŋ hal ka dunia ti yiɣisi ka pɛn ŋɔ gbaai sabbu n-gbaai sabbu n-gbaai sabbu hal ni zuŋɔ pɛn ŋɔ na sabbu ti ni ku be hal shɛŋa ŋɔ zaa chana pɛn maa sabbu ka ti ʒiya ŋɔ. Di zuɣu pɛn maa ni sabiri maa Annabi Musa ni o daa miri n Duuma Naawuni ti wumla pɛn maa ni sabira. Pɛn ni sabira, pɛn ni sabira ka di kumdi kab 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 ka wumdi. Annabi Musa daa wumdi. Naawuni daa niŋ o, Naawuni ni ti o pin shɛli m-bala maa, ni o wum Naawuni yɛltɔɣa. Ti chama. ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. Saha dima la ni yɛli o daa wumdi piɛni yɛltɔɣa ŋɔ maa yaa ni o daa ku chaŋ ka o miri o a nyɛ bo ka o mirina maa ka wumdi piɛni ŋɔ ni niŋdi ka o wumdi ka o daa mirina pam ni Naawuni. Wahabna lahu ka ti daa ti daa niŋ o ti daa ti o pini gahindili. Wahabna lahu min ni'matina alayhi ahahu Haruna ka ti daa niŋ o ni'ima shɛli din nyɛ din galisi n-ti o o rahma rahma dini n zaŋ o o o ma bia Haruna zaŋ ti o. Naawuni daa yɛli ni o chaŋ ti n dolisi Fir'auna maa mi o daa yɛlila n Duuma Naawuni ni o chɛ ka o zaŋ o ma bia Haruna m-pahi o zuɣu ka bɛ chaŋ. Dama ŋun o naŋgbani dii niɛm pam bɛ kpuɣi o zuɣu ka bɛ chaŋ ka shɛli ti n so. Dama ŋuna Anabi Musa alayhi salatu wa salam din daa niŋ ka bɛ yɛli ni ka Fir'auna poti baɣisi yɛli ni shee bia maa bia so ŋun yɛn ti yiɣisi na ka Fir'auna nam maa m-bala n-ti ku o bee n-ti niŋ ŋuni m-bala maa ka bɛ yɛli ni pat di daa zaliya ka bɛ yɛli ni to bɛ zaŋ bɛ zaŋ buɣim zali ka zaŋ bindirigu zali dobino zaŋ sɔŋ ka zaŋ deei buɣim sɔŋ n-zali ŋ-ŋɔ binyɛra puuni. O nyɛ bia o nyɛ kaman bia maŋli kaman ti ni ti ku ʒiya ŋɔ o nyɛ bia zaŋ lala ka o niŋ la o ni gbaai buɣim ŋɔ. O mi nyɛ bia so bɛ ni yɛri maa o ku saai pii buɣim o gbaai la deei bindirigu ŋɔ ka bɛ zaŋ zali na Anabi Musa ni ku yɛn o pa lala deei Anabi Musa ni ku yɛn zaŋ o nuu nti tim deei bindirigu la puuni ka Naawuni ti ka malaika mi o nuu maa ka chaŋ ti kpuɣila dobino maa zaŋ ti paɣiri buɣim maa dini ti paɣiri ka di nyoog o pam ka di chɛ ka o zinli ka di tabili ka o yɛri paɣiri la. Di zuɣu ka o daa yɛli n Duuma Naawuni ni o chɛ ka o mabia Haruna pahi o zuɣu. Naawuni daa ti o alaama anabisili ni o chaŋ ti paagi Firawuna maa. Di saha o zaŋ ti o saha n-shɛli ti ku yɛn wuɣili ŋɔ maa din gari ni a chaŋ ti kpe kpe maa ti lee ti di details di zaa bee ka ti kahigi di zaa tɔɣisi di zaa tɔɣisi naai Naawuni niŋ ti kadama. To di zuɣu واذكر في الكتاب إسماعيل. Ma ka Naawuni ban zaŋ kana yɛra na annabi maa nam ŋun daa kani ka yɛla ŋɔ zaa beni ŋɔ ni teemba واذكر في كتاب إسماعيل تيمبا أي اذكر يا محمد في القرآن العظيم خبر جدك إسماعيل تيما تيمبا يبدو إسماعيل الذبيحة ابن إبراهيم دون دا يوم قرب الصلاة من إبراهيم مسيح مسافين يلي سهلا ŋun la nyɛ هو أبو عرب جميعا larabanim zaa bɛ baŋ إنه كان بمبو إنه كان صادق الوعد ورسولا نبيا. ŋun nyɛ bimbo كان صدقا bɛ ŋun nyɛ Naawuni niŋ alikauli nti o mi o la nyɛ ŋun nyɛ yɛlimaŋli lana o nyɛ alikauli la nyɛ yɛlimaŋli lana nyɛ ŋun deegi anabisili maa ka Naawuni ti anabisili nti o tuuntali pahi di zuɣu ŋun nyɛla ŋun tibigi dama naan tibigimi ni tibi shɛli din ka zaŋ buɣisi ŋuni anabi Ismaila tibi shɛli din ka zaŋ buɣisi nyɛm bini daa yɛn niŋ o shɛli la nyɛm bini daa yɛn kurigu la bini daa yɛn kurigu maa o ban daa yɛn niŋ kurigu ka Naawuni ti chɛ ka bɛ zaŋ piɛɣu maa zaŋ zali na ka o bila nyɛ kurigu ŋɔ ŋun yɛl o ba m ba ka mina ŋula ŋula niŋ imaan gari o kpee o ba ŋun yɛli ni ŋula niŋ imaan gari o kpee ŋun mani bee ŋun an ba mani bee mani bee dama a di yɛn kurigu maa ka di yɛn naari kurigi a ni ka bɛ ka di so ka chɛ a a ti nam bɔŋɔ maa nyɛ o ni bɔri shɛli ka o tumda o ku yɛn naai kpɛ nyin zani maa ni o naai a di miri kpɛ nyin miri o zaŋ o zaŋ a zali shɛli n jɛmdi ŋun naa maa jɛmdi shɛli din mali alibarika din nyɛ viɛnyɛliŋga ka a sa nyɛ ŋun sa yɛn niŋ shɛli a zuliya zaa ŋun leei gba zuliya suma zaŋ ti a Naawuni niŋ ti ka tara Naawuni zom ti niŋ bɔŋɔ zuɣu anabi Ibrahim maa o daa nyɛla ŋun nyɛ wula o daa bi miligi alikauli zuɣu ka nima naan teeri o yɛla zaŋ niŋ kpɛŋ ŋɔ maa ŋun nyɛ m bo o daa bi o daa nyɛ ŋun miligi alikauli ku nyɛla ŋun yɛn ŋun zaŋ Naawuni yɛltɔɣa maa o paani alikauli nim kam zaa Naawuni zaŋ ti o. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. Afani mi yɛliya Naawuni yɛli ni وكان رسولا نبيا maa ni o daa o ni tibigi o kpiɔŋ shɛm maa ay jama jama Allahu lahu bayna risala wa nubuwa ni Naawuni zaŋla tuuntali mini anabisili n zaŋ ti o ŋuni anabi anabi Ismaila ka niŋla n zaŋ pa o ma bia Isahaku zuɣu ma ŋun nyaangi pili ka bi naan ti dɔɣi Isahaku bee ka ŋun nyaangi ka o ti niŋ o ti paai ka bi yɛn kuri kurigu maa bi tooi kurigi la kurigu maa Naawuni ti ba nasara la ka Naawuni naan chɛ ka paɣa maa doo maa labi anabi Ibrahim labi paɣa kpɛm la sani ninkuri la sani ka o ti puli dɔɣi anabi Isahaku. O saha ka Naawuni niŋ wula? Naawuni ni o tibigi o m-pa o tuzo maa o tuzo maa zuɣu. Maa mi, ninsal kam zaa mi ŋun kul nya kpɛma, ma nyin pa bia yɛn pala a zuɣu. Naawuni niŋ tiri ka tari lala. O chɛ ka o nyɛ anabi ka mali ka nyɛ anabi ka nyɛ tumo ka nyɛ tumo. Anabi Ismaila m-bɔŋɔ. Kpɛma, o kana m-bo ya'muru ahlahu. وكان يعمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. Ram sani kana yɛri o kana ya'muru ahlahu bis-salat. Nora nyɛla ŋun niŋdi o niriba furili n-puhi jiŋli wa zakat ka yiri zakat. Anabi Ismaila yaa ni ŋun mi n-nyɛ bumbo Ismaila jaa hatimul mursalina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ŋuni n-nyɛ o de o bia o bihi ni ŋun ku dɔɣi ka bi dɔɣi ka bi dɔɣi ka bi dɔɣi dɔɣi hali ka ti daa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam gba zaa kpari buɣa maa puuni ka ti daa nabi ka ba ŋɔ mi anabawa shɛba ban kpalim maa mi ka bi yina bi puuni di zaa Naawuni ti bala dariza insha Allah Naawuni zaŋ ti nam bɔŋɔ o ni o daa wuhiri o niriba o daa nyɛ o niriba maa yaa wuhiri ba o daa niŋ ba fuhiro n-kpaŋ Naawuni dolibu ka kpaŋsiri ba jiŋli puhibu bɛ jiŋli maa mi yaa di nyɛ wula salatu o yuhasatu ni salat bi balema jiŋli alati hiya imadu diin din nyɛ binshɛɣu din nyɛ adiini daantaligi ŋɔ. Di ka lahi yɛri ba zaka yihibu, bɛ kpaŋ maŋ ka bɛ yihiri zaka, bɛ niŋdi biɛm, bɛ niŋdi bɛ di niŋdi biɛm kpaɣisiri sɔŋda, a niŋ biɛm ka kpaɣisiri liɣiri maa sɔŋda, a sa yɛn kpimi ka chɛ li ka di doya. A kpi ka chɛ li ka di doya yaa, ka a bi yihi zaka, a bi yihi di hachi maa yaa, zaŋli kiyama, bɛ yɛn ŋmalila di din bɛ ŋmali daladala ka di lee ka di lee buɣim buɣim kpulakpula n-firifiri a niŋgbuŋ ni. A zaɣisi zaka yihibu ka mi mali li. Ka nyama ka shɛba baŋ o gba bi ka gbubi amaa ka mali n-jira. O ku ka sam o ni kam o ka di yɛn yi zaka, amaa di yɛn di maa ka o zaŋ di yɛn di maa n-zaŋ ti Naawuni zuɣu. O ni nya so ka di lan kana ti suhuri ni bɔ ni o di maa ka di ku nyɛla kum kul kabi o lala niri maa ka di nyɛla Naawuni dahim o shɛm maa ka o zaŋ ŋun dini ŋɔ maa n-zaŋ ti o ka o di ka zaŋ ŋun puli pili tiŋa. To ka nyin ti mali ka Naawuni chɛ ka di beni n-saɣi zaka yihibu ka a zaɣisi ni a ku yi zaka, a bi yi zaka di saha a niŋ amaŋ saara, a niŋ amaŋ halaka, Naawuni buni ti ti chɛ ma. وكان عند ربه مرضيا. Ay nala rabbi Allah ni o nyɛ nima Naawuni yɛrda. Ayi bɔ wa haza nihayatul madha ni ŋɔ maa ni na o pa o paɣibu bahigu m-bɔŋɔ maa li'anna mardi rida li'anna bo mardiya ŋɔ bo mardiya m-bala maa inda Allahi huwa faizun fi kulli ta'atihi o nyɛla ŋun nya tarili ni o dolibu kam zaa puuni, Naawuni dolibu kam zaa puuni, bi a'la darajaat zaŋ pa ka di nyɛ din ku du di ka di nyɛ din du di zuɣu Naawuni yɛrida m-pi o zuɣu o nyɛ Naawuni yɛrida ŋuni Anabi Anabi Isma Anabi ŋuni bala Ismail o nyɛ Naawuni yɛrida Naawuni pa n yɛrida maa ti o ka o yɛrida maa shɛli o Naawuni yɛrida maa di nyɛ ti ti doli Naawuni m puri jiŋli maa viɛnyɛliŋga ka bi niŋdi fawɔɣili, ka bi niŋdi zinkili, ka bi niŋdi bini ŋɔ n-ti ha so n-ti tooi be lala puuni. Ti gba puhi yɛda ti gba puhi Naawuni yɛda maa. Inshallah Naawuni yiko puuni ti kpibu dali ti yɛn nyami ka di so ti zuɣu. Amaa ti yi niŋ fawɔɣili ni jiŋli, a yi niŋ fawɔɣili ni jiŋ Shetani ni nya a ni niŋ fawɔɣili ni yɛlli kam, yɛlli kam, a ni niŋ fawɔɣili ni yɛlli kam, yi niŋ fawɔɣili ni yɛlli kam saha kɔhilu Naawuni zaŋ ti nam ŋɔ. Jiŋli maa di kunya ti di kunya ti di kpam ya di laɣ zuɣu ni a laɣ zuɣu n-ku bala maa. Di zuɣu kpaŋ maa ka laɣ zuɣu maa ka di tuli. واذكر في الكتاب إدريس. To ka o na bi zani ka lan teegi Anabi Idris gba zaa yɛla ti Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni o teema, Uzkur ya Muhammad fi kitab al-jalil khabar Idris, teemi Anabi Idris gba zaa yɛtɔɣa n-ti a niriba, teemi li ti a niriba Kur'aani puuni, n gbubi li mali li chana, ka mi binshɛɣu din yina, binshɛɣu din na, binshɛɣu din pili, binshɛɣu din naara, din pili shɛm hali ti paai din naari shɛm. Lala ka Naawuni yɛl o maa. Nyin di ba Naawuni yɛliya ni o yɛli o yɛli baŋdiba yɛliya ni Idris yaa huwa jaddu Nuh, Anabi Nuhu yab doo m-bala. Wa awwal mursal ba'da ba'da Adam, ŋun mi nyɛ piligu bɛ ni tim so na bayan ti yab Adam nyaaŋa. Wa awwal ni ŋun lan nyɛ awwal man khatta bil kalam, ŋun nyɛ piligu ŋun niŋ wula ŋun zaŋ alikalimi sabi, Anabi Idrisu, ŋun zaŋ alikalimi sabi. Wa lusal muhit, o nyɛ ŋun lan nyɛ madahanima birabi yɛri din she kamani ti ni yɛri din shɛm ŋɔ, ŋun daa lan nyɛ ŋun yɛ din she, sitir shɛli din she, liiga shɛli din she. Wa kaanu min qabl yalbasuna al-julud, ni piligu maa pɔi ni lala saha maa bɛ daa yɛrila gbana ni bɛ nɛma gbana ka bɛ daa. Bɛ daa yihira n-lɛbigi li n-gbaai kpe n-gbuni kpe n-gbaai kpe n-niŋ kpe n-zaŋ li ka di lebi deei jinjam ti o n-niŋ shɛli ka di lebi din yɛn pili o liiga m-bala maa. Ka ti ni ti nya liiga din ŋmaa liha ka bi paɣi Naawuni ka naan ʒe n-zaɣisi Naawuni zaligu. Nyambu daa be hal shɛli amaa ka jɛmdi la Duuma Naawuni. Ka jɛmdi Duuma Naawuni. Ni Anabi Idrisu ŋuna ka Naawuni daa ti darza shɛm maa ni ŋun nyɛ ŋun piligi alikalimi sabbu ka naa baŋsi ka o sabi alikalimi. Ŋun nyɛ ŋun niŋ wula? Ŋun piligi di sabbu zaamani maa ka piligi n-she bɛ ni daa shɛri n-yɛrila bɛ biŋkɔbiri gbana la ka piligi chinchini. Wakad anzala Allahu alayhi salasina suhifa Ni Duuma Naawuni tihi siɣisila o sani na suhifa ŋɔ dibaa pihita, gbana maa pihita, o Kur'an maa m-bala maa, pihita ka bɛ daa siɣisi ti o na. Innahu kana siddiqan nabiyya. Innahu kana siddiqan nabiyya. Ay uzkur ya Muhammad fil kitab al-jalil Idris innahu kana bimbo siddiqan nabiyya. O nyɛla ŋun nya ŋun ti yɛlimaŋli ni Duuma Naawuni. Anabi so ŋun nya ŋun nyɛ ŋun ti yɛlimaŋli ni Duuma Naawuni ka nyɛ Naawuni anabi maŋli, o bi birigi, o bi birigi, o kul nyɛla anabi maŋli. Siddiqa Naawuni niŋ o yɛda ka o gba niŋ yɛda ni Duuma Naawuni ni ti o ni ti o tuun shɛli maa. ورفعناه مكانا عليا. Ka ti daa kpuɣ o zahim duhi zuɣusaa, ti kpuɣ o dariza maa duhi zuɣusaa. O daa nyɛla ŋun niŋ wula? Ŋun ti yɛlimaŋli ni Duuma Naawuni maa, ka tumdi Naawuni ni bɔri shɛli, ka salindi Naawuni, paɣiri Naawuni, tam kam zaa ka o paɣiri Naawuni, tam kam zaa ka o paɣiri Naawuni. Ŋuni Anabi Ismaila ŋɔ, o daa kpuɣ o maŋ pam tam kam zaa ha. O daa nyɛla ŋun Anabi Ismaila o Idris di mini Ibrahim. Anabi Idris tam kam tam kam zaa ha, o daa nyɛla ŋun niŋ wula? Ŋun paɣiri Duuma Naawuni, salindi Duuma Naawuni. O bi chɛ ka o naŋgban fɔri Naawuni salima bee ka o nuhi ŋɔ ni o gbaya ka di deei ka di kul ʒiya n-kul vuhira kaman ti ni kul doya vuhiri ka gbihiri shɛm la. Aai, o daa kul nyɛla ŋun paɣiri Naawuni ka salindi Duuma Naawuni, ka miri ti Duuma Naawuni. Dinzuɣu ka Duuma Naawuni daa niŋ wula? O daa kpuɣ o du zuɣusaa maa. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين. To lalanim maa ni lalanim ŋɔ maa, ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim min annabiyina ho, ay ulaika almazkurun hum al-anbiyaillah. Naawuni teei shɛba yɛla ŋɔ maa, ni ban nyɛ Naawuni teei shɛba yɛla ŋɔ maa, ka nyɛ ka bɛ nyɛ tuumba, ka nyɛ annabawa, nyɛ ban tib ŋɔ maa. Di zaa o bi chɛ o bi chɛ yɛla ti o zaŋ bɛ yɛltɔɣa zaa n-niŋ Kur'aani ti Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni bɛ nyɛla banima ni ha fi hazihi surat maa nyɛ sura ŋɔ puuni yaa hum asharatun awwaluhum ni bɛ Naawuni yɛli bɛ yɛltɔɣa niŋ suurili ŋɔ puuni lala annabawanima maa ka o yɛli bɛ yɛltɔɣa niŋ bini ŋɔ puuni ni bɛ mi yaa bɛ awwaluhum bɛ piligu Zakariya Annabi Zakariya wa ahiruhum bɛ bahigu mi Annabi Idrisu. Wa hum allazina an'ama Allahu alayhim bi sharaf nubuwa ni ban ka Duuma Naawuni daa niŋ ni'ima ti ni di annaba annabsili min zuriyati Adam ka di nyɛla a ti yaba Adam zuriya puuni min nasali Adam bala maa ka Idris kaman Annabi Idrisu mimman hamalna ma'a Nuhin ni Annabi Nuhu nyaaŋa ka Ibrahim Annabi Ibrahima kaman Ibrahima fa innahu min zuriyati Saam bun Nuh ni o gba daa bela Saam bun Nuhu zuriyanim puuni. Wa min zuriyati Ibrahim ka m-bo ka Ismail wa Ishaq wa Yaqub wa Israil. Anabi daa mi zuriya puuni m-bala maa ka di chaŋ na. Lala ka naan ku chaŋ zuriya maa kul kanna, kul kanna n-chaŋ na halli ay min zuriyati Israil mi ya wa huwa Yaqub ka Musa, Anabi Musa, wa Harun wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa mimman hadayna wajtabayna. Allahu akbar. Naawuni niŋ ti katari. وممن هدينا واجتبينا. أي وممن هديناهم للإيمان نمشوا وندرس بالإيمان واصطفيناهم برسالتنا كما بكسي نمنا ونتم ووحينا ووحي. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. الله أكبر الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أي إذا سمعوا الكلام الله نبي يقولون ناوون يتعلم سيديو بنا سجدا وبقوا كقول بقوا كقول بام من وحينا ناوون ولا شيء نسمع ناوون زم سلام الله كان يلا نبي كقول كان يلا من خشية الله ناوون دب يمسو Naawuni dabiɛm ka di mini bɛ ku nyɛla Naawuni ni kpuɣi ba duhi shɛm ŋɔ maa, amaa di zaa yoli ka lan chɛ ka bɛ ŋuni wula ka bɛ nyɛla bɛn nyɛ ban miri Naawuni. Dama ban miri Naawuni, dama Naawuni chɛ ka malaikunima yɛri ba yɛtɔɣa na, bɛ bi miri Naawuni. Bɛ miri Naawuni, dama Naawuni chɛ ka malaika na nti yɛl o yɛtɔɣa ka lan chaŋ, ka ŋun nyari malaika. Shɛb beni ka o ku yɛn wum yɛtɔɣa maa ka di yɛl o. To, ka ŋun ti wum Naawuni yɛtɔɣa ka tooi lan kpaŋ o maŋ luri sujɛda, o ti wum ka bɛ kari Naawuni yɛtɔɣa maa ka o di sujɛda ka kum di puuni n-na ka tinima. Ka ti ni wum Naawuni yɛtɔɣa ka zaŋ li labi ti kpa nyaaŋa. Ka zaŋ labi ti kpa nyaaŋa. Di mi viɛla Naawuni yihi n-ti gba di puuni ka chaŋ ti wum a yɛtɔɣa ka kum ka kum pam. Di zuɣu ka a yi nya ka ti shɛba beni, ti manim ŋɔ shɛba beni, Naawuni ka ku karindi Kur'aani yaa bee ka o ku ʒi tafsiiri ka ku yɛri yɛtɔɣa maa ka o ti di kum nintam bee ŋun ʒi karinzɔŋ ka ku karindi Kur'aan ka o ti di kuhira bee gba shɛba gba o foon ni O bini o TV ni ka bi karindi Quran ka o kumdi Quran maa ka di ku kpe o nyaɣisim na ka o ti di kumda. Amaa ka na ʒi di gbunni o di mi di gbunni ŋuna di ma di ka zaŋ buɣisi. To dini m-bɔŋɔ maa ni ban ŋun yaa bɛ yi kuli wumdi bɛ yi kuli karim Quran bɛ yi kuli wum Quran karimbu di niŋla wula bɛ lo sujada ka lan gbaai kumsi ka gbaai kumsi sujada maa puuni ka di nyɛla ka shɛli kam zaaha Naawuni ka bɛ zɔri maa. To Naawuni zom ti niŋ ba. Quran maa di kpe bɛ suhuri ni. Rahama Naawuni maa, o chɛ ka o aaya shɛŋa o ni zaŋ maa na maa di kpe bɛ suhu ni n-nyɛli bɛ suhuri ka bɛ suhuri maa kuhira. Ti chama Naawuni zaŋ ti nambɔɣu. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Naawuni zaŋ ti nambɔɣu. O chɛ ti tahi kpaŋsi. Ka bɛ naa bi zani ka yɛli Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o yɛli ti, Fakhalafa min ba'dihim adaa'u s-salata wattaba'u ash-shahawat, ay ja'a min ba'di ha'ula'i al-atqiya, bayan ninvuɣ suma shɛba ŋun yɛli ti bɛ yɛtɔɣa ŋɔ, bɛ ni kana ni bɛ niriba ka bɛ ti tum tuun suma ka yɛli ka zo Naawuni, m-paɣi Naawuni, n-jɛm Naawuni, ka niŋ bɛ Naawuni ni bɔri ni niŋ shɛlikam zaa ka bɛ di puuni niŋ li, ka kumdi kumsi ŋɔ maa yaa ni bɛ ban nyaaŋa bɛ ni kpi naa maa yaa ban ʒini bɛ ban zani bɛ nyaaŋa maa. Ban zani bɛ nyaaŋa maa, wumma shɛba ban be bɛ nyaaŋa maa, kaman bɛ ni kul yɛli yɛtɔɣa ŋɔ ti shɛba, ka bɛ daa ka dɔra, ka bɛ gba dɔra, ka bɛ gba dɔra bɛ nyaaŋa maa zaa yaa, bɛ niŋla ban gbarila jiŋli. Ban gbarila jiŋli, adaa'u solata, bee ka lala, Naawuni sɔŋ ti niŋ ba. Ban chɛla jiŋli, taraku solata, wa salaku tariqa shahawaat, Naawuni sɔŋ ti niŋ ba. Ni ban chɛla jiŋli ŋɔ, ban puchi lan ka jiŋli ni, ka dii doli shahawa dundoya zaa. Ja'a min ba'di ha'ula'i atqiya. Atqiya ŋɔ maa ban nyɛ ninvuɣ shɛba ban nyɛ zaɣ suma ka chaŋ maa, ka qawmun ashqiya, ninvuɣ biɛri ŋɔ maa ka bɛ doli bɛ nyaaŋa maa. M-be tuumbiɛri ni ka vaai jiŋli ŋɔ labi kaman ti ni kul ʒiya la. Shɛba beni m-be molila jiŋli o ku yiɣisi o ku yiɣisi chaŋ ti puhi jiŋli ŋɔ, o bi lihiri time gba, o chaŋ o ni o kpuɣi to ti ba sani maa time ka o bɛ amaa shɛba be bini yino tam ŋɔ maa time ti ku mɔta jiŋli tam ya paai jiŋli tam ya paai ka yiɣisira o chani maa. Ti mi shɛba beni ti ku yɛn kpalimmi m-be ni so kanna lihir o, o na bi niŋ wula pɔhim zali. A yi paai ma ka ti nya bɛ ti ku yɛn moli jiŋli, ka bɛ na bi ku niŋ ku puhi soli zaŋ zali ka chana. Ka shɛba ku chɛla zaɣ yɛri lala maa ka chana, o baɣa kani, o zooi o, o zooi o, o baɣa kani. Di mi zaaha maa Naawuni o niŋ din gari di to. Ɛhɛn. Ka ti mi yɛn kpalim ni a ni so kani lihira zuɣu, a bi chana, a ku kɔbisila ka chaŋ ti puhi jiŋli. Hal ka ti puhi jiŋli maa naai, ka laasari ti paagi. Ka o naan ti naan nya saha ni chaŋ ti puhi laasari alizahiriza saha, ka gba leei deei ninvuɣ shɛba ban daa niŋ, ka gba leei ninvuɣ shɛba ban yɛri ŋɔ maa. Di nyaaŋa, di nyaaŋa, ninvuɣ suma ŋɔ nyaaŋa, di nyɛla tinim ban beni ŋɔ bee ka lala? Ban gari maa nti pahi ti ban na beni ŋɔ maa nti pahi ban na kanna ti zaa yɛtɔɣa ka Naawuni yɛri ŋɔ maa. Bɛ ni daa, bɛ nyaaŋa maa bɛ ni chaŋ naa maa, bɛ gba, bɛ, bɛ, bɛ chɛla jiŋli dunia shɛhiwa, zaɣisim balibu kam ka bɛ be dunia n-doli ka chɛ jiŋli ŋɔ lahi, ka Naawuni yɛli ni wula? Fasawfa yalqawna ghayya. To, ni bɛn kpalim be hal shɛli ni ŋɔ maa yaa, sawfa di ku yuugi yalqawna kulla sharrin wa hasaara wa dimaar inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Naawuni zaŋ ti na n-chaŋ ti nya ti nyɛla ban yɛn gbaai jiŋli ti yɛn yɛliŋga zuɣu nyɛma ti ni puri jiŋli ŋɔ ti kpaŋ ti maŋa ka ti bɔhindi baŋdi li. Ti bi bɔhindi baŋdi jiŋli maa ka ku puri ti zaa puya maa. Naawuni ti ti ni be ban bɔŋɔ nim maa, Naawuni yihim ti ba ni. A ni puhiri jiŋli ka di nyɛla a yiɣisimi na, a banim ku puhira n-nyɛ musulinima ka dɔɣa ka a yiɣisi na. Imma bɛ wubi sami shɛli polo, a bi ʒini, a bi, a bi ʒini deei, a bi ʒini karinzɔŋ ni, a bi karim. Ŋun wusira maa o gba bi karim, a gba bi karim, yi zaa ku bela lala pati maa. To din ti niŋ ka nini neei ŋɔ maa, ma sam tam shɛli ha ka di daa be katinsi bee ka lala, ka a jini maa ka di be katinsi. Ka ŋun bɔŋɔ mi o adiini maa zaŋ buɣim maa zaŋ kana kpe ŋɔ, o zaŋ kuna kpe o yidaanyili, o bi lahi mi li viɛnyɛliŋga gba. O bela kpe ka wumdi jiŋli maa puhibu maa ka o puhiri li ka kana ka kana kpe. O bi lahi wumdi Kur'an maa yɛltɔɣa ka kana ti be kpe ŋɔ maa m-puhi jiŋli maa bɔrɔbɔrɔ ka o puhi je ka o che. Di saha bi shɛba ka bɛ ka ban yɛn niŋ n-nyɛ dabba la gba zaaha di shɛba lala n-yɛn nyɛ li. Di saha a yi be a yi be jiŋli a yi be shɛli polo ka jiŋli maa niŋ tom zaŋ ti ka karim maa niŋ tom zaŋ ti a yaa di bɔhimbu niŋ tom zaŋ ti a ka a ti pii shɛli polo din yɛn niŋ tom baligi ti a nyin kpaŋ maa maŋa. N niŋ wula? M bɔhim din yɛn baligi ti a ŋɔ maa. M bɔhim jiŋli maa yɛtɔɣa. Di yɛtɔɣa di zooya pam. Ti ni na kul yɛm n-nyɛ ban bɔhindi li ŋɔ. Yɛma ti bɔhimi ti bili ni hal ti kana ti ʒiya ŋɔ, ti na bi baŋ li naai. Kpajiri, Ti na baŋ a, ti na bɔhindimi chana. Ti na mi yɛtɔɣ shɛli ka di be m-baai ka a kuhira. A na bi mi li, a na ʒi n-wum li. Di zuɣu ti niŋ nimmoo ka ti ku bɔhindi karim maa. A ku tooi chaŋ gba ti bɔhim. Kuli ʒini duu ka nya karimbihi maa ni beni maa, ka a chɛ ka bɛ sabita a, ka a yi to bihi bom ya maa, ka bɛ kuli bɔra biɛla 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 ti nya naai chami ka a baŋ li. M puhi jiŋli maa ka lan bɔhiri a sani maa, a yɛn puhi jiŋli ŋɔ a ni niŋ ŋɔ wula n-nyɛ li, a ni niŋ ŋɔ wula n-nyɛ li, ka bɛ wuhi a din nyɛ shɛm zaa ka a tooi puhiri li ka baŋdi li. Amaa a ku niŋ baɣa ka ka kpalim dunia ŋɔ ni, dunia ŋɔ ŋɔ, dunia ŋɔ, dunia shɛha ŋɔ ŋɔ din naarimi ka chɛri daadam. A ti ku yɛn kpalim n do duu ka di lan gba nyɛ m-bala. Shɛhawa maa nim maa zaa di naaya. Ariziki shɛli a ni kpalim bɔra din doya la, a yi chani katinsi la, a bi tooi lan chaŋ katiŋa. Nyin doya, nyin gbarigi doya la, jiŋ maa mi di bi ne nini. A mi ni gba doya ŋɔ, a yɛn kuli maa, yaɣa kuli maa, Naawuni sani ka a kuli maa. O sani ka a daa yina, o sani ka a lan yɛn labi. Dama ŋun zaŋ konyɔŋ ŋun zaŋ konyɔŋ niŋ a ma dɔɣilim shee leeg o, ka chɛ ka lebi daadam ka a yina di kɔŋko ni ti saɣi ti waazu ka ti ka ti bahi Naawuni viɛnyɛliŋga, ka ti yɛlimaŋli ni Naawuni yɛtɔɣ shɛli o ni yɛri niŋ Kur'aan ŋɔ maa yɛlimaŋli n-nyɛ li. To ŋɔ n na yɛrimi ka ti na be shɛm, ka o di bi yɛrimi, mani ŋuna tiri tiri kuli naami zaa maa. O na wuhiri ti mi Kur'aan puuni din be shɛm, din yɛn niŋ, din na bi yɛn niŋ, din ti yɛn niŋ, biɛɣu n-chɛ ma din yɛn niŋ ti zaa o yɛri o yɛli zaa niŋ Kur'aan puuni. Ka ti niŋ m-baɣi ka ʒiya ŋɔ maa, to di kana ti mali shɛli Naawuni yihi n-ti di puuni. Di ni ku yuui gayya maa, fasawfa m-bɔŋɔ. Fasawfa yalqawna ghayya. Di ku yuugi gayya maa bɔ m-bala maa, waadin fi jahannama, bukpiɛligu shɛli m-be jahannama buɣim ni. Di yɛt, di, di, di daa zaa ba, Naawuni kɔŋko m-be. Ni ni nyɛ awdiyatin jahannama, tasta'izu billahi min harrihi. Jahannama puuni luɣ shɛŋa gba beni yaa ni bɛ gba bɔrila gumdima Naawuni sani, Naawuni gum ka chɛ n-chɛ di daazaaba ŋɔ ni tuli ni ku paai shɛm. Ka bɛn gba na bɔri gumdi ti na, n-naai gba nyɛ ninsala, n-naai gba nyɛ ninsal so ŋun yɛn kpe, ninsal so ŋun yɛn kpe di puuni ŋɔ, Naawuni zom ti nambɔɣu. O kuli yɛli ni wula? Illa man taaba wa aamana wa amila salihan fa ulaik. O saha, di faashee ŋun ku tooi, ŋun be kpe bini ŋɔ ni, bana n-nyɛ bani maa, illa man taaba, faashee ŋun niŋ tuuba, wa amana wa amila salihan, bee o, illa man taaba wa anaaba wa aslaha amaluhu, ŋun niŋ tuuba ka viɛlgi o tuma n-labi Duuma Naawuni sani na, ka wum Naawuni yɛltɔɣa, ka di bahiri o kumsi ka o kumda, ka o wum Naawuni tɔɣa ka zaŋ wuhiri o bihi, ka zaŋ wuhiri o taba, o ʒiʒiini taba zaa ka o zaŋ wuhiri ba, Insha Allah, a yi niŋ tuuba n-dun Duuma Naawuni ni a ni pun niŋ fa wɔɣili shɛŋa la zaaha, di ŋuna a nyɛla ŋun yɛn tiligi. Amaa a yi bi niŋ tuuba, a bi tooi tiligi chɛ n-chɛ gayya buɣim ŋɔ. Ka safa di ku yo bɛn lab ba niŋ buɣim yɛli ka o na m-bo gayya, di lab ba niŋ gayya buɣim ni, Naawuni gum ti ni ti ka buɣim maŋmaŋ puuni binyɛr tiŋgbani maa yaɣ shɛŋa, ka bana suhuri n Duuma Naawuni ni o gum ba ka chɛ n-chɛ di tulim. N-naagi ninsal ŋun yɛn kpe di ni, Naawuni zom ti nambɔɣu. Di zuɣu ti niŋ tuuba n-labi ti gbaai Naawuni. Ti niŋ tuuba kaman ti ti zaamani, ti zaamani shɛli ti ni ʒiya ŋɔ, ti paɣisara mini ti nachimba, ti gbarigiya pam, ti paɣisara mini ti nachimba, a ku nya ka bɛ ku yɔri vuri, ku yɔri vuri. Jiŋli puhibu saha ka bɛ yɔri vuri. Din yɛn puhi jiŋli maa, bɛ bi yɛn kpaŋsi, bɛ bi yɛn kpaŋsi. Shɛba ku yɛn ʒimi n-ku gbubila foonnima maa n-ku yɔri vuri, foon maa ku yɛra ka bɛ ku yɔri vuri. A yi a wum foonnima maa ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa maa, yɛtɔɣ biɛribiɛri din bi viɛla. Ti shɛba lola noli ka gbubi lala foonnima ŋɔ n-yɛri n-wum lala binyɛra ŋɔ maa di malila di gba lomi ka noli lu. A mini lihiri maa a ni yɛri yɛltɔɣa bee ka lala? A ni lihiri maa ni yɛri binshɛɣu a ni yɛri yɛltɔɣa niri maa gba zaa di lomi ka lihiri maa amaa a saɣim noli maa noli maa ka a saɣim chani maa zuɣu Naawuni Naawuni yihim ti bihi maa di puuni ti kpaŋ ti maŋa ti zaŋ ti zaɣa labi di puuni na ti ti yɛm neen suma neen suma ka bɛ nya baŋ ni musulim bili nya di zaŋ bin chɛra chɛra so n-zaŋ tiraza ka di chɛhi chɛhi ka di ʒiya di deei wula ka booni maa gba Naawuni zom ti niŋ wa abodam abodam bɛ to abodam masa masa biɛɣu m-bala ma yu biɛɣu m-bala maa ka ti ka ti chɛla binyɛra ŋɔ yɛwa ka so neen maŋa. N-niŋ wula n-puhi jiŋli viɛnyɛliŋga. Bɛ ti ku yɛn moon jiŋli ka a be jiŋli ni, kpaŋmaŋ ka a bɔhinda. Zaŋ foon maa gba, a ni zaŋ foon maa zaŋ bɔhi jiŋli yɛltɔɣa di puuni. A lihi adiini polo, a ni nya jiŋli yɛltɔɣa ka che binyuya ŋɔ yulibu. Binyuya maa din ŋuna a be n-yuuni li Naawuni zuɣu, a nyɛla ŋun yɛn tim kam zaa ŋun yɛn kpalim di nyaaŋa. Ti mi ni ʒiya ŋɔ ti ti a ku lihi sambani ni zaa. Pumpɔŋɔ a ku lihi sambani ni zaa, a ku yɛn nya di ka di ka yɛligu nambɔɣu Naawuni yɛn ti di puuni, yɛn ti mi ti bihi maa zaa di puuni ka ti lab ti gbaai Naawuni. A ni chaŋ bi wum Naawuni yɛtɔɣa FM nim pilaafɔnim maa ni yɛtɔɣ shɛŋa zaa ka bi wum li n-zaŋ li ka di tum tuma ka lab ti gbaai Naawuni m-bɔhinda a ku bɔhindi Naawuni zuɣu yɛnda ni a pun gbaai baŋ pun gbaai baŋ a daadiini maa Naawuni niŋmi ti katari to ti chaŋ. فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. To a ni bo ban niŋ tuuba ni ŋun niŋ tuuba ka niŋ wula ka ka jɛm Duuma Naawuni ka kpaŋ o maŋa ni Duuma Naawuni m-bɔhinda ka baŋda ka tumda hali a bɔhindi ka na bi paŋ ka kpi paagi Naawuni yɛn zuɣu a la niŋbɔŋ ɛɛn a bɔhinda ka na bi paŋ ka kpi paagi o zuɣu a niŋbɔŋ kaman ti ni ku karinda ŋɔ nyin ku ka a ti ku ʒini karim zuŋ ni n karinda m-bɔhinda Naawuni zuɣu a na bi bɔhi hali a pun ʒi binshɛɣu a mi daa bi mi shɛli hali ti niŋ ninkurigu maa ka bɛ ti yɛli ni bɛ yooi la karim ka a kana ti kpe karim maa ni n-ʒi ni bɔhind n-ʒi ni a bɔhinda ka bɛ yɛra ka a gabira ka boli ka a gabi ka boli ka a gabi li lala a ku yɛn gabira Naawuni zuɣu ka kpi paai ka a ni baŋ karim maa a kpibu dali a suhu ni paligi kpibu dali a suhu ni paligi a ni yɛli ni o n yi daa baŋ lala oi Naawuni yɛn ti a alizanda nyaɣisim shɛli maa kɔŋko kurum to zuɣu ti di niŋ fɔbuɣa ti bɔhim ma bɔhim ma di lala dabisili maa yaa ban niŋ tuuba maa Ulaika yadkhuluna al-jannata bɛ ni ban yɛn kpe alijanna Naawuni wala yuzlimuna shay'an bɛ Wala yuzlamuna shay'a. Dama Naawuni yaa o bi yɛn o bi yɛn niŋ ba bini ŋɔ o ku yɛn ti ba la alijanna o ku ti ba zualinsi o ku ti ba zualinsi bɛ nyɛla ban yɛn kpe alijanna ku boori o biɛɣu zaŋ ti ayi a ku niŋ tuuba insha Allah jaza'an a'malihim sayyi'a shay'an o ni yo so o ku boobu so Tuma viɛla gba o ku yɛn ti a ma Aljanna maa, Adnin allati wa'ada Ar-Rahman ibadihi bil-ghayb, ti di nyɛ kpaliŋkpaa yi shɛli a ni zaŋ niŋ alikauli ti Rahman, Naawuni Rahman naan zaŋ niŋ alikauli n-ti o daba, in sha Allah, sakpɛri ni ti ni wum nyaɣisim, nyaɣisim balibu kam ti ni wum di puuni, Naawuni niŋ ti tatali ka sa kpe Aljanna maa ti wum nyaɣisim maa ni ti ni kpe li, to ti ni kpe li, ti ni kpe Aljanna maa n-wum nyaɣisim maa. Sɔɣisinli ni, polo ni, insha Allah ti nya li. Ti nir ku tum shɛlikam zaa tiŋgbani yaŋ zuɣu, Naawuni ku chɛ o ku bahi li yoli. O sa n-yihi li na nti ti ti, ka ti wum ka ti wum nyaɣisim maa zandi puuni zuɣu. Naawuni niŋ ka ti sa ka ti kpe sa kpi n-kpe Chiyaama, sa kpi m-paagi gballi ni nti niŋ wula nti wum nyaɣisim. Ti ni ʒiya zuŋɔ za dabisili ŋɔ shɛli ŋɔ, ban be gbala ni bɛ shɛba beni ka bɛ kuli bɔrila yomyom ni Chiyaama yiɣisi. O ni ku nya o nyaɣisim. Ni yom ni chihama yiɣisi ka o bahi kpe tooni maa ka o bahi kpe puuni maa dama o na be kpe o na be nyaɣisim bili shɛli nyaɣisi shɛli maa maa di niŋ o la viɛli ti paai tira ka o lihi di be tooni la ka bɔri ni di yiɣisi maa ka o chaŋ ti paai li ka bambɔŋɔ mi maa mi fa Naawuni gum ti ka mi be mushiiba maa puuni ka bɔri ni yiɣisi yom maa ka o nya wula ka di yɛn be di yɛn be o ashee di yiɣisi yom maa gba o yɛn be shɛli maa di lan nyɛ fitina gari o ni be shɛli maa Naawuni zom ti nambɔɣu di saha maa paaya. Naawuni zaŋ ti nam maa ti ni ʒiya ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ ti nachin pola n-kpe jiŋli yibu di kuli bela yinsi di nyɛ di jiŋli chandi naɣ gaŋgaŋa bɛ nyɛma ka bɛ tooi chani jiŋli ni di jiŋli chani ku be ka ku be ka ku ʒi yinsi n-dɔri vari bee o bi be ti yinsi nyɛma o beni zaŋ bihi o yɛn chaŋmi hali ka yuŋ ti pɔri o kana ti dɔni ŋɔ n tooi lahi yiɣisi O kpalim bihigu maa ka o mi yiɣisi ti lahi la mi ti lahi maa shɛba beni shɛba mi beni o lahi kani ka shɛba mi o lahi beni o mi bi yɛn deei o bi yɛn gari o shɛli o bi yɛn gari o o shɛli o bi o bi paai tum shɛli o kana ti puhi ka o bi yiɣisi yaa o bi yɛn di bi yɛn muɣisi o di simdi ka ti kpaŋ ti niŋ nimmɔhi ka pala biɛɣuni di sayi niŋla wula ka pa naan bɛ suŋ bi sa naan bɛ suŋ chiya maa. Bɛ sayan yɛlimi yaa, ŋun yɛn wali ka chɛ ka so ka so m ma daa ku tahi m ma a daa nyɛ ma ka niŋ niŋ ŋɔ ka a daa niŋ niŋ ka niŋ niŋ ŋɔ ka a bi yɛli ma o zaŋ o yɛla daba maa a bi yɛl o maa so amaa a yɛl o ŋuna o sani ti o zaŋ o yɛla daba ti zaŋ o yɛla daba n ti kpaŋ ti maŋa ti niŋ nimmohi zaŋ kpa lala polo Naawuni niŋ ti ka tara ka ti na zaŋ kpɛba ti bi puhi deei ti yanima ti yanima yuli maa gba m ma dɔɣiriba mini m ba dɔɣiriba o lingbungundaanima ka ti zaŋ kpɛ ka na puhi ba puhi ti puhiya ti niŋ ya maraaba Niŋgbuŋ-gundaana bi kana. N-ti a suuni, ti niŋgbuŋ-gundaanima, ti taarifanima maa ni chaŋ ti kana yooi karim maa zuŋɔ, a nya ti ti niŋgbuŋ-gundaa manim maa, a yɛn ni ma ka li maa yilinima. Bɛ ʒi kpe ŋɔ, bɛ zaa ʒi kpe ŋɔ, yi lihi na yi nya ba, bee pun nya ba gba bee yi shɛba pun nya ba, ti ku nya yi yɛn ni ma ka li maa yilinima, ka a saha bɛ viɛlim maa Naawuni kɔŋko mi. Qur'an maa na viɛli na viɛli shɛm maa ka chiyaama ŋɔ wula kula yɛn ka la nyɛ bala yo pilla karim maa Qur'an maa pun niŋ ba haske no Naawuni sɔŋ ti mini ba zaaha ti daafani maa mi Naawuni sɔŋ ba gba zaaha ti domin ti daafani maa zaa n kana maa Naawuni sɔŋ ba ti ti mini ba zaa ka tara insha Allah ka ti zaŋ kpe ka lan saɣisira ti nachin pola maa ti niŋ nimmoo ni bi saɣisigu karim maa di bi neei nini karim maa e yɛ karim Qur'an e jiŋ maa pubu maa Di kani bɛ ti yɛli karim. Jiŋ ka jiŋ maa mi kani, karim ŋɔ yɛn beni mi. Karim kani jiŋ ni kani, wula ka a yɛn yɛli? Bɛ bahi ku kari ni hali ka ti lan paai nolɔŋɔ maa. Nolɔŋɔ maa puuni ka baŋkubili ŋmaligi yuli li. Ku be sambani maa ni ku yɔri firi gindi sambani ni. Di bi niŋ kamaata Naawuni zom ti nambɔɣu. A yi yi tiŋ puuni ka a nya ba, dabiɛm ni gbaai ba. Naawuni chɛ ka bɛ labi bɛ hankaya ni. Bɛ labi ti gbaandi ma Naawuni. To ka lan kana ti ni yɛri deei nol lɔbu la, noli gba lɔra. Ka zilli lɔra ka binshɛɣu ka kɔbchɔɣu maa zaa ti zaa yɛn lola noli maa. Di puuni shɛba beni bɛ bi tɔɣisira, bɛ bi tɔɣisira. Bɛ nyɛla m mabihi ka bi tɔɣisira. Kɔŋ yɛn maŋa zuŋɔ dabisili ŋɔ, yi ku wum waazu ŋɔ zuŋɔ dabisili ŋɔ maa, kɔŋ yɛn maŋ ti tɔɣisi zaŋ chɛ bɛ shɛli din yɛn neei ŋɔ. Kɔŋ yɛn maŋ ti tɔɣisi bɛ shɛli din yɛn neei ŋɔ. Zɔsimnim gba zaa ha, shɛba beni zɔri daa nyɛ ba, ka Shetani kpe bɛ sunsuuni. Ka bɛ woli taba, bɛ lan tɔɣisira, ka puhi taba. Shɛba beni a ni ti puhi taba maa, ti ku tɔɣisi ya. Ti ku lan chɛ taba yaa, di bi niŋ. Ka naan chɛ m mabihi ni m mabihi. Wula ka m mabihi yino, ninvuɣ yino yɛn dɔɣi a? Ti wum Naawuni ni yɛli anabi, anabi, anabi Yaakubu ni anabi Yusuf yɛtɔɣa maa, Yusuf, anabi Ishaku mini Yaakubu ni banima, bɛ zaa ni nyɛ mabihi ni taba maa, ka bɛ nyɛ ban gbubi adiini maa. Ti gba kpaŋ ti maŋa. Ti nyɛla, ti nyɛla mabihi ni taba. Ti zaa nyɛla ba yino. Ka ti mali nyɛ kɔŋkɔba, ka ti shɛba mi beni, ti nyɛla ba yino ma yino, ka ti bi tɔɣisira, ka ti wari bi tɔɣisira, ka ti shɛba mi ni ti ku be waazu ŋɔ ni, ka wum waazu maa ka bi tɔɣisira. Dinzuɣu niriba zo ti nyaaŋa, ti ni be waazu ni ka bi tɔɣisiri ŋɔ maa, ka ti ni ʒiini karima foŋdi foŋdi ni ka tɔɣisigu ka ti sunsuuni la, ti kpaŋ ti maŋa ka ti niŋ wula, ka ti bo tɔɣisigu ni ti sunsuuni, ka puhiri taba, ka kpɛri taba yɛla ni. Naawuni niŋmi ti ka taba. Naawuni niŋmi ti ka taba. Amaa tɔ, ti nyɛla ban yɛn deei, ban yɛn zaŋ Naawuni tuma maa ka di tum tuma dunia ŋɔ ka naan paai Chiyaama. Nyama, yi puhi taba zuŋɔ n-kpe n-ku, n-ku Shetani maa zuŋɔ, in sha Allah, a yɛn nyami ka biɛri suŋ shɛli din yɛn kani yi sani maa, Naawuni kɔŋko n-nyɛ li. Amaa yi bi puhi taba, Ka ku yɛn be bɛ noli maa puuni, n-ku yɛn be sujee maa puuni. Ka ka gbagbali ŋɔ ti kpini sujee maa, yi nya yi nya Shetani ni yɛn niŋ ya shɛli. Shetani ku yɛn kaman ti maa nti be a so n-yɛri yɛtɔɣa tira, zaɣila ŋɔ, o niŋ a ŋɔ ka niŋ ŋɔ, o yɛli ŋɔ ka yɛli ŋɔ. Shetani yɛn kana ti yɛli ti la ka a zaŋ tum tuma, ka yɛli ti o ka o gba zaŋ tum tuma. Ka Shetani maa ka di maan kpaŋsi, yi ka di maan kpaŋsi, suli maa ka di maan kpaŋsi, ka noli maa ka di kani, a no shɛli a ni lo maa ka di kani, a ti sara yaa, di kani. Tom Naawuni. A niŋ zaɣ viɛlli kam, Naawuni ni ku deei li. Sheela, a niŋla wula? A malila a dundɔŋ ni pɔi ka naan niŋ la, ka naan yi sambani ni. Dinzuɣu Naawuni o zom ti nambɔɣu. Naawuni zom ti nambɔɣu ka chaŋ ti chɛ ti chɛ tab taya paŋ taba. Ti chɛ tab taya paŋ taba ka gbubi tab Naawuni zuɣu. Yi yɛn ti zaa be ka sudu ka zabili kana, maa yɛn maŋ ti ku zabili maa. Yi yɛn ti zaa be Ka so kana ti kpe ŋ-ŋɔ sani yiŋga, yi be yi yiŋga maa ka so kana gari kpe ŋ-ŋɔ sani, o kana gari kpe o puha o, o bi zaŋ o taali kuli yim o yɛla ni. O puha ka a saɣi o puha ŋun ka kpe ka o yina nyɛ nyin puhim o, a puha mali laara, a sani tiŋa zalli kpe biɛɣu n-kpiya. Dinzuɣu ti kpaŋsi maa ka ti je sujee maa tab sunsuuni ka puhi taba. Ka Naawuni zaŋ ti doli ti nambɔɣu biɛɣu n-chɛ a. Naawuni niŋmi ti katari. Naawuni niŋmi ti katari. Naawuni zom ti nambɔɣu ka ti teei paŋ ka ti teei paŋ taba ka ti zo tab nambɔɣu ka sa kpe aljanna maa biɛɣu n-chɛ a na. Ti mali ti niŋ suhupiɛlli ni kpibu. Ti niŋ suhupiɛlli ni kpibu maa. Naawuni zaŋ ti nambɔɣu. Naawuni chɛ ti taya pam. Ina so ni kpɛŋɔ maa ni Naawuni maa ni. A ni deei ti daa dua, ka chɛ ni yɛli ti yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ maa zaŋ kpa gaaba gaaba maa, Naawuni yihim ti di ni. Ti ban be kpe ŋɔ zaaha, Naawuni paɣi neei ti suhuri. Ban be fondi fondi ni ka wumda, Naawuni chaɣi bɛ zaaha chɛ kali kaya, ka Naawuni deei ti zaa nolɔri. To Gombihi ni, m ma Mary, m ma Balhatu ŋ-ŋɔri o yili, bɛ zaɣ bɔbili n-kana, amaa bɛ ni boli yuli maa ti ma maa, m bi tooi boli bɛ zaa. Bɛ yi wumda, ti niŋdi adua tiri ba, Naawuni deemi adua maa. Savelugu afa paɣiba ka ti yɛn daŋ adua niŋ ti, ka naan labina Kumbuŋ. Savelugu afa paɣiba ban beni, bɛ ban be kpe ni ban be yiŋ zaa, Naawuni di yɛn ti mini ya zaa daa dua, ka pali ti zaaha noya. Amaa Kumbuŋ din nyɛ Savelugu tuzobihi la, di daa fa paɣiba maa, Afa Hamida, Afa Tawadudu ni bɛ nyaaŋa maa zaa ti puhiri ba ka yɛn ni Naawuni pahi ti zaa zuɣu suŋ ka ti ti zaa alaafee. Aji Maimuna Dakpɛm gbaŋlan paɣa ni di suhu tooi ni o mali paɣa puulana n-duma Naawuni saha yi paai Naawuni ŋun shee ŋɔ ni alaafee ka ti zani kpe ka suhuri tiri paɣa puulaannim zaa. Paɣa puulaannim zaaha ban kam paɣaba maa Naawuni O bi saha yi paai Naawuni ŋun shee m-ba ni alaafee. Ban ka alaafee bi puuni Naawuni tim ba alaafee. Shishɛɣu karim paɣaba Aʒi Azaara ni wuhiri shɛba la, bɛ sɔŋsim kana ni di suhi ti ba. Aʒi Balkiisu Aboosu, Ti niŋdi adua tiri ti daalifanim ban be di yɛli ni Alifa Mary ni o nyaaŋa Naawuni sɔŋmi ba. M ma kɔbili paɣa bia N sista biɛbila, o sabu adua ni di suhu ti ti ba, Naawuni deemi li ti tabili daŋ maa zaa ni di suhu ti ba. Aʒiazara n-feei n-suhi Sayasaana yi damma ti ka luɣi, o seeni niŋ m ma Piritibrana ti fooni na ni ti niŋ adua ti o ni o niriba nyaɣisa Naawuni ti mo alaafee. Amidu Saadia ni di suhu ti o laamba. Lingbangundaanima bɛ kana ni bɛ sɔŋsim Naawuni gum ti karinzɔŋ maa ti ti. M ba Yisa dawari ti yili Afarahi bɛ karim maa nima bɛ tahi bɛ sɔŋsim na. Gurim paɣa Zogbeli ni Aji Biba ata bɛ niriba bɛ zaa bɛ tarim Aji Naa Maawuna ni bɛ sɔŋsim. Afa Saadia bi talim o na, bi talim Maidile na m-bɔri adua, bi talim Aji Tɔlhatu na. Afa Adamu ti karim o na, o ni zaŋ o na m-bɔɣi o bee nim sa kana Aji Azara ni Aji Bibata ni m ma Adamu ni di suhu ti m ma Adamu Naawuni zaŋ o na m-bɔɣi Mista Nyaari O kana Naawuni deem o daadua. Aji Salamatu Yaayiri o timla ni o sɔŋsim ni di suhi adua ti o. Aji Kundoni ni di suhi ti o laamba ni o yidana. Afa maa mi Zangoni o be Gbipi Biriti ma. Ti niŋdi adua tiri o ti pahi kpɛm maa Naawuni tim o alaafee. Ninkurilim yɛlibɔra ni boli shɛli Naawuni o niŋ o di katari. Di mi ni doli shɛli Naawuni taɣim o ka ti yi zaŋ kpɛm zaaha ban be duri n-ka alaafee maa Naawuni tim ba alaafee. Ban sɛni sɛni niŋ foonnim na di zaa paai na n-duma Naawuni o mali sokam yɛla. Naawuni niŋmi ti katari. Ban mi gba ban mi bi yihi yɛli ban yɛn ni ti di boli yuya di zaa Naawuni mi sokam yɛla. Naawuni deemi sokam daadua. Naawuni mali sokam bukaata. Di suhiri adua tiri ti bia ti mabia Mister Malik o bi tooi yina yuuni ŋɔ n-duma Naawuni Naawuni tim ti mini o alaafee, ka mali ti mini o zaa ha yɛla. Naawuni niŋ lala ti ti ka ti ni zani kpe ŋɔ ka niŋ a niŋ niya taɣi a Naawuni deem ti daadua. Naawuni deem sokam zaa daadua. O bi talimi ma sana ban ku kpila lan na di kana. Naawuni deem a dua maa. To afa so yɛli ni afa so yɛli ni o ku lahi suhi adua kam ti ti nti ni ŋun vɔri ŋun vɔri Quran maa nti tariti ban ku be Quran maa line maa zaa ka ku suhi ni ka a sahi ka ti ʒii maa niŋ viɛla Quran maa ni ku vɔri maa ka adua maa adua maa gba suhiri maa ni ŋun vɔri Quran maa ni o di saɣi o naan zaŋ o lebi o ma. O suhuri adua tiri o. Di zuɣu a yɛn suhi a bi shɛli ŋɔ ma a bia be di puuni. Bia yi di la. Yanzu ka kana suhuri adua tiri di M ba mini n yaba Alhaji Tiji. Ti zɔra ka n zaŋ aduwa Naawuni zaŋ o niŋ buɣim. بسم الله الرحمن الرحيم حسبي الله وكفى سمع الله لمن دعا ليس وراء الله مرمى اللهم وفقنا للهدى واعصمنا من أسباب الجهل وسلمنا من آفات النفوس واجعلنا ممن أقبلت عليهم فأعرضوا عما سواك وخذ بأيدينا إليك وارحم تضرعنا بين يديك إلهنا قومنا إذا اعوججنا وأعنا إذا استقمنا وقل لنا ولا تكن علينا وأحينا في الدنيا مؤمنين طائعين وتوفنا مسلمين تائبين واجعلنا عند السؤال مجيبين واجعلنا ممن ياخذون كتابهم بأيمانهم واجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين ومتعنا اللهم بالنظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا من لا يشغله سمع عن سمع ولا تشتبه عليه الأصوات يا من لا تشتبه عليه المسائل ولا تختلف عليه اللغات يا من لا يبرمه إلحاح الملحين ولا تعجزه مسألة السائلين ألبسنا يا رب برد عفوك وحلاوة مغفرتك يا أرحم الراحمين اللهم إليك خرجنا وبفنائك أنخنا وإياك أملنا وما عندك طلبنا وإحسانك تعرضنا ولرحمتك رجونا ومن عذابك أشفقنا يا من يملك هوائج السائلين ويعلم ضمائر الصامتين يا من ليس معه رب يدعى ولا إله يرجى ولا فوقه خالق يخشى ولا وزير يؤتى ولا حاجب يرشى اللهم لا رب لنا سواك فندعوه ولا مالك لنا غيرك فنرجوه من نطلب وأنت المطلوب ومن نسأل وأنت صاحب الكرم والجود اللهم إنه لا بد لنا من لقائك فاجعل عندك عذرنا مقبولا وذنبنا مغفورا وعلمنا موفورا وسعينا مشكورا اللهم اجعل الموت خير غائب ننتظره والقبر خير بيت نعمره. واجعل ما خيرا لنا منه. اللهم اختم بالخيرات آجالنا، وحقق بفضلك آمالنا، وسهل لبلوغ رضاك سبلنا، وحسن في جميع الأحوال أعمالنا. يا منقذ الغرقى، يا منجي الهلكى، يا منقذ الغرقى، يا منجي الهلكى، يا منقذ الغرقى، يا منجي الهلكى، يا شاهد كل نجوى، يا منتهى كل شكوى، يا قديم الإحسان، يا دائم المعروف، يا من لا غنى بشيء عنه ولا بد لكل شيء منه، يا من رزق كل شيء عليه ومصير كل شيء إليه. اللهم اجعلنا مفلحين، وافتح أقفال قلوبنا بذكرك. إليك رفعت أيدي السائلين، وامتدت أعناق العابدين. نسألك اللهم أن تجعلنا في كنفك وجودك وحرزك وعيازك وسترك وأمانك. اللهم إنا نسألك يا غفور يا رحيم أن تفتح لأدعيتنا أبواب الإجابة. يا من إذا سأله المضطر أجابه، ويا من يقول كن فيكون. اللهم إنا جئناك بجمعنا متشفعين إليك في غفرانك ذنوبنا، فلا تردنا خائبين، وآتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين، ولا تصرفنا من هذا المشعر العظيم فائزين غير خزايا ولا نادمين ولا ضالين ولا مضلين. يا أرحم الراحمين. اللهم إنا عبيدك وبنو عبيدك وبنو أماتك، ناصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا. Ramadan gentle dawns break through with blessings flowing like morning dew. The crescent moon, a symbol bright, guide us to fasting peaceful nights. In the holy month of prayer and fast, may our hearts find inner rest, kindness blooms and forgiveness flows as we seek for the path that goodness shows. Now, let's be mindful of the do's and don'ts in the holy month of Ramadan.